RVA Zomi Tedim Chin Service panin ah tuni hong kisim Lungdamna Lai Siangtho John a khan lian 1 a neu 47 panin ah 51na sungah bang mu i hiam i cih ciangin ah Nathanael a kici pa Jesu tawh a kimuhna i mu hi. Jesu in ama kiangah Nathanael hong pai a muh ciangin ah, en un, hih mipa Israel taktak hi a, a lungsim sungah zuau thu om het lo hi, ci mawk ahi ve. A lungsim sungah zuau thu om het lo hi. Nathanael in ah hih thu a zak ciangin ah, kei bangci-a hong thei na hiam a cih ciangin ah, Philip in hong sap ma-in theikung nuai-ah na om laitakin kong mu hi, ci. Theikung nuai-ah na om laitakin ah nang kong mu hi, ci. Topa Jesu in ah Nathanael a kici mipa theikung nuai-ah om laitak mu. Tua khit ciangin ah hih Nathanael Jesu kiangah a pai theihna dingin Philip in sam cih i mu thei. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah hih bang teng hi a, a neu 51 ah Jesu in ken a mantakin kong gen in ah, vantung a kihong na mu ding a, mihing tapa le vantung kikalah Pasian vantung mite a kumsuk a tuaksuk na mu ding hi. Hih sangin ah a vanglian zaw lai khat kong lak ding hi, vantung kihong ding hi cihna hi. Tuni pen a diakdiakin ah vantungmi mangpi a lian mahmah, vantungmi Michael, vantungmi Mikael, vantungmi Gabriel, vantungmi Raphael te i pawi ni hi. Tua ahih manin ah a thupi mahmah tuni pen kei i feast day ni zong hi. Kei pen vantungmi Mikael, vantungmi mangpa Michael a ka min tap ahih manin ah, kei pen tuni kei i feast day ni zong ahih manin ah, tuni tawh kituakin ah hih banga RVA ah online panin ah, online service pan Topa thu tangkona ka ngah pen a kituah pen nuam mahmah ing. Vantungmite i cih pen vantungah thum a, ei thei a thum a lian mahmah, vantungmi Michael, vantungmi Mikael, Pasian kuan zo lo, zo zo ding, Pasian langah kua pang zo ding ci. Vantungmi Gabriel cih ciangin a lian mahmah Pasian sawltak, Tonu Maria a nauset gai in tapa na nei ding hi, a min Jesu na phuak ding hi, Pasian maipha na ngah hi, Kha Siangtho tawh na kidim hi, a ci vantungmi Pasian sawltak Gabriel. Tua khit ciangin vantungmi Raphael cih pen vantungmi siavuanpa cihna, siavuanpa. Tua ahih manin ah hih teng min nemna, vantungmite pen a tuaksuk, a kumsuk, a kahto na mu ding hi, vantung kihong ding hi cihna Nathanael kiangah Topa Jesu in a gen mah bangin ah, vantungmite pen a namnam a kikhen, ei hong kem vantungmi om hi lai. Mihingte khat tua ahih man kei hong kem ding a, Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, sun le zan hong cing hong kem in cihna i ki-ap hi. Tua ahih man ah mihingte a kem cih bang Pasian sawltak vantungmite om hi cih pen tuni in ah a thakin ah i phawk ding thupi hi. Tuate kawmkal ah vantungmi Michael, Pasian galkap mangpipa, haksatna dawi mangpa tawh i kido ciangin ah vantungmi mangpi, vantungmi Michael, Mikael eite hong huh den. Tuni in ah ute naute, Jesu kiangah Nathanael a va pai ciangin ah Jesu in bang na ci ai ta? Topa Jesu in ah, hih mipa pen Israel mi taktak hi, ama lungsim sungah zuau thu om lo hi cih pen tel siset in ah na na gen mawk ai ve. Topa Jesu in ah a puatham en lo, lungsim na mu hi mawk hi cih tuni in phawk ni. Ei Pasian tate, Pasian nasemte, ahi zongin ah Khristiante khempeuh in ah Pasian in pualam en loin sunglam en hi cih tuni in ah khatna i phawk ding ka deih. Lungsim siangtho ding, zuau thu om lo ding, lungsim sungah kiletsakna, kiphatsaknate paikhia ding, i lungsim sungah Kha Siangtho tawh kidimsak ding. Lungsim siangtho te gam in ah vantung gam hi ci-in ah mualtung thuhilhna Topa Jesu a gen mah bangin ah Nathanael a lungsim a siangtho manin vantung kihong in ah vantung mite a tuaksuk, a kahto na mu ding hi, vantung kikal ah ci. Tua ahih manin ah vangliatna, hih sang vangliatna lianzaw na lak lai hi. Tua ahih manin hih Nathanael pen a lungsim siangtho mahmah, zuau thu om lo ahih manin Topa Jesu na na thei mawk ai ve. Nang pen ci ai ve, Pasian Israel-te i kumpipa zong na hi a, Pasian tapa taktak na hi hi cih pen thei maw? Lungsim siangtho ci a Jesu maw? Tua Jesu a muh nadingin kuan paipih hiam, ute naute? Philip in paipih hi. Tua hi leh ei Pasian nasemte, Pasian tate, tuni in ah Jesu kiangah mi bangzah i paipih khin hiam? Topa kiangah mi bangzah i tun khin hiam? Tuni-in ah khamangthang khat beek tonpih lo, guak pai ding, Topa mai mu ngam ding maw ci-in ah laphuak siamten a phuah mah bangin ah Topa kiangah mi bangzah tun khin i hi hiam cih tuni-in ah kingaihsun ni. Ei i nasep a lian pen in bang hiam? Mission. Tatana piuh mission. A um lo mite up theih nading. Pasian phawk kha lo a, tungnate tawh a buaicipte in ah Pasian a muh nading Jesu kiangah a paipih ding. Leitung hauhna sum le paite le leitung kham theih guih theihte tawh a kidiahte Jesu kiang i tunpih theih ding pen i tavuan lian pen hi, i nasep lian pen hi. Tua ahih manin i nasep pen bang? Khamangthang mat ding ei nasepna a lian penpen hi cih i phawk ding ka deih hi. Khristiante in zong i omna mun, i mun ciatciat ah sem thei. Misiangtho Paul in ah na bangkua zong sem thei. Na sum na pai na neihsate in zong sem thei. Mate, i sep theihna lampi tekah Jesu kiangah khutguak masuan lo a, ei Philip mah bangin Jesu kiangah khamangthang tampi i tunpih ding kisam hi. Nathanael zong Philip in tunpih. Tua ahih manin en zong i etteh ding thupi hi cih tuni-in i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, tua ahih manin ei zong i lungsim siangtho in ah, lungsim sungah zuau genna, kiletsakna, kiphatsaknate, mate, i neih kei a i lungsim Nathanael bangin i siangtho leh Pasian vangliatna mu ding hi hang cih tuni-in ah i kiphawksak nuam hi. Gas lamah a minthang mahmah hun khat lai-in ah, Sia Do Kham dam lai-in ah hong pai-in Agape biakinn ah makai lawhcing cih tawmkhat hong genna thupi ka sak mahmah themkhat gen nuam ing. Tua ahih manin aman company hizah in leitung bup ah thong in ka minthan zawhna, gas tawh kisai company lianpi leitungah phuan in ah ka minthan zawhna pen ka nasem a neu pen khat nangawn, munphiat nangawn lungdamsak a khelh leh kuamah thei lo in hoihtakin hilh in ah, itna tawh hilh in ah, thanuam takin na semsak hi ci. Tavuan a zah hi lo, thanuam takin na semsak. Ei Pasian nasemte tua ding hi. Kiniamkhiatna tawh khat le khat kipanpih in, tha kipia in, khat le khat ki-it in kilamsang ding. Tua hileh thupha tampi tak ngah ding in ah, Jesu kiangah khamangthang tampi tak tonpih zo in Topa tuuhuang sungah tuute a lutsak zote i suak ding hi. Tua ahih manin i nasep lian pen ding in ah mission, Jesu kiangah khamangthang tampi tak i ciahpih ding, tua pen Pasian deihna hi. Tua ahih manin tua hileh Pasian vangliatna tampi tak Nathanael mah bangin mu ding hi hang. Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.